Yo guys, endiPetty amasimba mos mna. Once ndidecide uba into ndizophinda ndiyenze andiphindi ke-tech. Nge-1st kaJanuwari ndabelwa ifowuni kwa-KFC apha eWoolworths. Ever since laa mini zange ndaphinda ndalibeka kwa-KFC nomphi na. Ndadilitha nezo nonsense zee-apps andikhathali noba sebenengazipeshali zo-6 piece whatever. Andiyazi noba zizinga wings ndandizikhathalele ngantoni eziya ngo-3 ekuseni. Xa sometimes nyhani isiqhelo sayoyisa ingqondo. Laa nto uqhela ugqitha ngesnack xa ugoduka. Umntu ondaziyo uzawuyazi ke i-obsession yam nezinga wings. But hayi shem yaphela tu ngalaa mini. I-West basasihleli kakuhle fondini nge-31st i-countdown. Sojelwa inyama ngomnye umaster chef engamqondi ncam. Yambona lo Prime Master usiphathele yena namhlanje. Nika la. Yambona inyama inje kuthiwa ispayisiwe. Ikhala yayo ithi ayisipayisiwanga le nyama. Nangu. Yabashaya nika la betha ngala concept yakho abayazi. Hayi ke ubusuku bethu bamnandi West uyikhona iwina i-Song of the Year yomhlobo wenene bothuka abahlali. Besingamazi nomazi thina mesicima kuzawuba nobani bani. Futhi tech bazawina nini aba sibavotelayo thina xa kuzasoloko uwina ii-favorites zenu. But ke asikho lapho namhlanje guys. Happy New Year. Congratulations. UNKLE THOBZ inkosi kakhulu. Kwamnandi ke nyani yazi i-New Year celebration esidibene ne-Song of the Year celebration. Nalamhlanje i-album launch yakhe yapha eGirl Theatre eMonti. O-MCs abinganopendana wasemthatha Olive naladoshana yasentsane uYaris, Zuko SA, Zamo Coffee, Groovy Christ. Ishow iqala ngo-7 guys. I think amatikiti asekhona ku-computer ticket. Ubune-chance come through man sonwabeni kube mnandi. Xa sigodkani ningagqithi ka-KFC qha otherwise nizazibona nizi-victims of a dark situation njengam. A whole fucking jani izoba i-victim ye-crime eMonti of all fucking places. Ndawuze ndidibana ediniwe lasathana one of these days. Iwezi ke mlangani kuye nomntu waba forgive and forget. Ndiyi-revegetarian mtshana, idiet yami is strictly vengeance based.